conoce Caden hopi tempo, di chikito mi sa m'a wak e hunga baseball. Caden ta un mucha homber cu a train cu diferente entrenador, ta algo cu mester gradici tur e entrenadornan cu el a pasa den dje, di chikito te na grandi, ke men e trabou cu a worde haci cu Caden ta algo bon, ke men tur teamnan cu el a hunga p'e, tur hende cu a coopera den e training, cu a yud'ele, ta algo bon. Na grandi Caden a yega cerca mi, m'a yud'ele hunto cu su tata, coach Wally, diferente coach cu nos tin, nos a traha duro cu nele. E ora cuminsa e proceso di try-out pa wak si bay un firma profesional. E no a bay facil, e ta algo duro, e trabou ta hopi duro pa bay un firma, pero el a logra. El a traha duro, el a logra y awe ta e gran dia cu e ta bay pone su firma pa bira un hungador profesional. No, esaki a sosode aña pasa den augustus, pero prome ke esey el a haci un par di try-out caba ke men. Manera mi a splika awor, e trayektoria ta largo i e no ta ta fásil. Pero el a logra, ke men esei ta importante. Awor aki e ta bai drenta i e tin ku sigui traha duro awor pa sigui bai dilanti. E ta un kontrat di shete aña. Normal e gainan ta firma awor ta kontrat di shete aña. Nan promé stap ta Santo Domingo. Nan bai enan nan hunga i segun ku nan produsí i nan ta sigui kana i sigui e kaminda ku nan por bai Merka i sigui bai ariba pa nan yega Major League. Esaki ta un contrato cu tin cu tin college tambe hinca den? Si, si, corecto. E tin scol tambe den djele. Anto, si, e scol ta importante. Ke men tur contrato cu nos cera, nos ta hinca scol den dje. Wak, e exigencia, wak, tur mucha tin talento. Ke men tur mucha cu traha duro, cu tin e talento, por logra. E trabou duro, e disciplina y e gana mester ta ey. Ke men si nan tin el, e traha duro, por logra. Ya, mi a cuminsa cu tres aña hungando cu West Sharks. Esei a bai te Chesun 12, desde a bai pa Hurricanes, desde di Hurricanes bayendo Hammer Sharks. E basta bon, el a team a konti pero el a bon, el a bon. Ki posishon bo ta hunga? Shortstop. Ya, orguyoso, sinti mi bon, pura pa yega mi buta drama abou. Ah, shortstop y outfield. No, e ta, ya. Pa mi fácil paso hopi tempo caba den e mesun tryout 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 ke men e bira fácil pero mas e ku speed ke koni ku nan ta gusta anto ya e sali bon pa mi. Awe mami tambe ta kinan. Kon bo ta kere mami ta sinti? Ya pa mi awo mi ta manera mi tabata felis den gana yora pero ya e miho ku mi por bisa bos ta mane train duru no a lubida. Pensa den Dios prome cu ni, anto ya, train duro sea. Bisa Aruba e tin un team mas pa bay apoya. Cua team e ta? San Diego Padres. Bo sa, mi ta super orguyoso di djele. No sa con hopi el a bringa y con ta scuita su soño cual e ta logrando awor aki, cu ta firma cu un Major League pa asina por yega caminda tur beisbolista mi ke sa kier yega ta cu ta un Major League player. Mi ta super orguyoso di djele. Awel, e sentimiento cu mi tabata tin ora cu nos a yega Eastleigh cu ta e World Series tabata super grandi. Tur mayor mi ta kere ta sinti mescos. Ami ta tinele cu mi yu, pero tambe cu tur otro muchanan di e team e momento ey cu ta seleccion di Aruba. Mi mensahe pa e, pa Kayden actualmente ta sigui pusha, bringa bay dilanti, keda lucha, keda bringa. Awor aki nos ta na e stap uno, mester sigui pa sigui bay dilanti y sigui pusha y demostra. Cu e ta un super beisbolista cual tur hende sa mi ta kere y nos tur tambe sa y awor Padres tambe ta bay haña sa esey.